Bentar. Lah, ini mobil gua kan. Nih kalau mau syuting mah biar kelihatan sakti nih ya. Minimal nyewa mobil sport lah. Oh, Yang iya. 2 pintu. Oh, iya. Iya. Aku salah mobil ya. Terus ntar lu. Ini pakai sepatu, guys. Aduh. Minimal nyeker biar dia anggap sakti. Aduh, guys, salah mobil kita. Ayo. Nyewa mobil sport dulu lah. Masa pakai mobil gua, guys. Aduh.